Kei raro anō te hunga rawakore e putu ana. Koirā te whakatau a ngā māngai Māori o te Whare Pāremata e pā ana ki ngā whakarerekētanga e whakaarohia ake nei e te Pirimia ki te kaupapa penapena pūtea, arā, ki a KiwiSaver. He tapahī ripene i te ata. He tapahī i te kaupapa penapena pūtea i te ahiahi. It's clear that the high costs of KiwiSaver, Working for Families and interest-free student loans are unaffordable in the longer term. Kotahi piriona tāra te kōhā a te kāwanatanga i tēnei wā ki te kaupapa. It's the easy way to save for your future. Engari ka whakahekea tērā pūtea, ka tukuna mā te kaimahi me tōna kaiwhakahaere kē ngā utu e kawe. National savings are only increased when the savings are genuine. That is, when they come from people or businesses or government actually reducing their spending. Otherwise, we are all just kidding ourselves. Ka whakawhiwhia tonutia te 1,000 tāra ki ngā kaiutu hou. Engari ka whakaitia te tāke tapiri, ka piki ake te utu a te kaituku mahi me te kaimahi mā te 2%. Nga pukuriri ana i te mea i runga i tenei ringaringa e ki ana a John Key rawa ko Bill English ma tatou kia penapena putea ai. Engari i runga i tenei ringaringa e poro ana ratou i nga kaupapa here hei awhina i nga tangata kia whakapenapena ai i o ratou putea. Kei te whakahē ngā mema Māori o te Whare Pāremata. E ai ki ngā kākāriki, ka raru ngā whānau Māori i ēnei whakarerekētanga. Government is choosing to place the burden of the economic times on those people rather than maintaining their contribution, government contribution, so that those people have a chance of saving for their retirement. Engari e whakapono ana te kāwanatanga, ka piki tonu ake ngā utu ki te kaupapa. Ko te whakapae, ka piki ake te uara o te pūtea nei ki tua atu i te 60 miriona tāra i roto i te 10 tau. E kore rawa ngā whānau pōhara e tae ana ki te whakapiki ake o rātou koha ki te KiwiSaver. Ā, e tāima pai ai nei mō te kāwanatanga kia āwhinatia ai ngā whānau kia whakapenapena pūtea. Hei tērā wiki puta ai te roanga o ngā whakamāramatanga. Jasmine Pearson, Te Karere.